Pini Diphu arongsopi along protest demonstration aputhak song throk KNCA, AIPWA, KSA, AISA, RYA, SYJ atum pen kachesong padopon. Lapuson kademand nangkok ke KAAC along inut MAC inut arloso aphan kapatujoi pen cholangremdet. Laso pen ajoksi pini song throk atum pen inut KAAC along MAC Sarban Telenga aphan BJP along pen ke arpu kepasun chot ke chokche. MAC arpu pen ta pasun nangji pusi kachesong asai kedeng. Longle adui ahoi aputhak seme kachesong padopon. Non kachari bom BJP asorkar KAAC pen pusitame prapjin pen pangsamra ilitum Karbi atum ahem arit pachedolong pame nangpo pusi ningjepon. To tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Sorlo kangkelang rem abangphutum aphan arpu pen pasun nangji. Pasun nangji, pasun nangji. Sorlo kangkelang rem abangphutum aphan arpu pen pasun nangji. Pasun nangji, pasun nangji. Karbi Anglong ahoi adui raikom pivek nangji. Pivek nangji, pivek nangji. Laso Deopani homosti along MAC Sorbon Telenga sitame alangli dak alangli homosti asopi aphan sitame kidnap det pen cholangrem pen alangliphan mane oso kepado-an lason aghotona sitame dokok. Lasi laso banghini abangphu aphan abangke arpu pen than ingthan nangji pusi nelitum ahin pen pini abangke demand ponlo. Athe alang Sorbon Telenga sitame inut public a-representative. Alangli inut public a-representative manvek pen lason sorlo aphan kidnap pen alangphan kacholangrem. Lason asai aphan abangke nelitum strongly condemn lo. Lapen authority aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame lason amek kelangno sorlo aphan kelangrem abangphu a-Sorbon Telenga aphan abangke prapjin pen dak council anghoi pen, MAC anghoi pen abangke alangliphan ingthanvek nangji pusi nelitum pini labangso protest demonstration pen abangke nelitum hangponlo. Lapen haladak prapjin pen alangliphan ingthandetlo putangte haladak by-election sitame padonang. La-an pensi inut mesen abangphu aphan le Deopani arat atum sitame puthot pangvai ponthulonang. Lasi jasemet abangke labanghini Brij Bhushan Sharan Singh alangli sitame inut MP. UP pen a-MP lo, BJP MP. Si alangliphan sitame MP arpu pen than nangji, lapen hala Wrestling Federation of India arpu pen sitame than nangji. Laso along ako dothulang nelitum dak kedemand pon abangke non henjong North East ahavar along penang an suluk sodak ason nangkeman. Manipur along sitame hadak Meitei pen inglong aso atum penang an laso kachek tengkheng pen bang 71 an apran abangke ladak dam nangkoklo. Lason thakthak dak Karbi Anglong ahoi ahut pen Nagaland lapen non alom abangke jasemet Meghalaya pen sitame ahoi.